Sen geldin ya, daha da bir şeyciği kalmaz. Çok şükür. Aslanlar gibisin. Seni gördükçe rahmetli Süleyman Şah'ımı görür gibi oluyorum. Nedir durum Halime Sultanım? Hali müşküldür. Bunca zaman dayandı. Pes etmedi. Ya bebeği kaybedeceğiz ya da her ikisini. Oğlum. Benim Deli Demir'i görmem lazım ana. Git oğlum. Ertuğrul. Dayım otağda senin için kurban kesecek. Noyan'ın kellesini almadan kestiğimiz her kurban murdardır abi. Tuğtekin. Evlat, sakin ol. Toy talep etti diye istediğini alacağını mı sanırsın? Kendini kahraman sanır. Her istediğini elde ettiğini sanır. Aç karınlarını doyurduk biz. Çıplaklıklarını giydirdik. O bütün bunları kenara atıp toy istedi. Obada alplerini sürmemizin hesabını sordu bize. Evlat, sakin ol. O senin hala hala oğlun. Evvela yaşadığına sevinmelisin. Azdan az, çoktan çok gider baba. Ben bunun bedelini ödetirim ona. La havle ve la kuvvete illa billah. Kan mı dökeceksin? Eğer bana boyun eğmezse evet. Beyim. Müsaadenle. Tuğtekin doğru söyler. Yılanın başı büyümeden ezilmelidir. Lakin yılan ezmenin de bir üslubu vardır Tuğtekin. Her hadisede öfke ekersen pişmanlık biçersin. Unutma. Ne yapacağım peki? İki oba birleşmiştir gayrı. Bundan dönüş yoktur. Onu toya davet edeceğiz. Lakin onu biz değil, Kayı beyleri seçmeyecek.